Kakak simpan. Kawin nek. Kakak simpan. Emak. Yung siya mas nyango encan. Mas nyango encan. Ento nyango naon. Itu nyango kejo. Dia parem len. Talaga no cerik iya lah. Nantay bae. Kalau di suka lah tuh, di itu lah. Gitu. Ya, kira-kira dia kali ya. Aduh, lo gerak udah, kopi rejangan nah. Teman lagi ngopi sama ini nenek. Hah? Tadi ngetulok ngopi. Ngopi kiwari Pak. Tadi dia kan ada jaga. Pep, sangat karsi Pep. Kalau di kampung kami gini, kalau sore-sore ngumpul. Biasa habis ngarit kami juga ngarit buat kambing. Karsi cokot tuh. Terima kasih ya, support selalu channel kampung yang sederhana ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.